Үтүө күнү булуктуну сайдаман санаалаах эйсилибит хочотун ытык-мааны олохтоохторо уонна ыалдьыттара дьэ бүгүн күҥҥэ долгуммутугар биһиэхэ убаастабыллаах ыалдьыппыт кэлэн олорор. Билиһиннэрэбит Көбөкөн нэһилиэгэр бу ааспыт күннэргэ ыытыллыбыт уус-уран тыллаах Бадьээли убайбыт диэн олоҥхо, тойук, оһуохай көрүҥнэригэр Гран-при хаһаайката Марианна Винокурова ыалдьытты кэлэн олорор. Чэрэ үтүө күнү Марианна. Үтүө күнү. Биһиэнэ уонна радионы истээччилэр. Чэрэ бастаан бэйэҕин билиһиннэрэр биһиги истээччилэрбит көрөөччүлэрбит эйигин интэриэһиргээбит буолуохтаахтар. Хайаларын оҕото кэлэн манна дьэ кэпсээри олорорүй диэн хантан хааннааххыный, кимтэн кимнээххиний? Мин буолаҕына төрдүм төбөм онтон киҥим түспүт сирэ иккис хомустаах буолар. Это бэйэм Винокурова Марианна Николаевна диэммин. Манна Чороон сынньалаҥ киинигэр уус-уран салайааччынан 2012 сыллаахха кэлэммин үлэлии сылдьабын. Ото төрдүм төбөм диэн саамай киэн туттар киһибинэн буолар мин эһээм Тихонов Көстөкүүн Никоновыс. Билэбит. Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын культуратын туйгуна, Нам улууһун ытык киһитэ, Модут, Түбэ иккис хомустаах нэһилиэктэр бочуоттаах олохтоохторо, норуот ырыаһыта, олоҥхоһут, тойуксут, алгысчыт, спортивнай салайар эйгэ ветерана, тыыл бэтэрээнэ. Ити кини мин ырыатын-тойугун истэммин улааппытым. Кини ырыатыгар убанан диэххэ сөп. Ааха. Онтон эһэҥ курдук бу тойуктуур эбиккин. Тойуктуубун. Хас сааскыттан чэ тойуктаабыккыный, оҕо эрдэххиттэн буоллаа ини? Ити бастакы тойугу толоруум мин оҕо уһуйааныгар ырыттахпына алта саастаахпар саҕаламмыта. Бэйэм нэһилиэкпэр иккис хомустаахха аан бастаан Айуун Сур удаҕан ырыатын толорбуппун өйдүүбүн. Бу нэһилиэк иһинэн ыытыллыбыт конкурска. Онтон онно кыралаан иһин онон-манан тойуктары үөрэтэр этим. Онтон булаҕаны кэлин бу Намҥа үөрэнэ кэлэн бараммын түөлбэ оҕо айаннарар киинигэр Соколова Ефросинья Васильевнаҕа Дьырылына Дьырылыаттаҕа дьарыктаммытым. Аҕыйах сыл курдук олоҥхоҕо. Онтон оннук хаалбыта, улаханнык тойугунан дьарыктамматаҕым. Кэлин онтон оскуоланы бүтэрэн бараммын үөрэххэ туттарсыы буолбутугар бу культура колледжыгар бэйэм холонон көрөр эбиппин диэн мин киирэн хаалбытым. Онно кыратык олоҥхо толорбутум, так кыратык тойуктаабытым. Киирэн хаалбытым онно онтон дьэ саҕаламмыта фольклорга Бу чугас эбиппин диэҥҥин. Ааха. Сөп. Дьэ бу Гран-при хаһаайката бу ааспыт күҥҥэ Көбөкөн нэһилиэгэр бу, бу олоҥхо сылынан манна буоллаҕа дьи онно. Эҕэрдэлиибит. Дьэ онно дьэ ол мероприятиены кэпсээрэ дьэ онно улуус үрдүнэн дуу, чэ төһө элбэх кыттааччы кэлбитий, дьүүлүүр сүбэлэр кимнээҕий, төһө кытаанахтарый диэбиккэ дьиэри уонна дьэ хайдах дьон онно ыллыртыа бу дьон кэлбиттэрий? Аха. Бу конкурс Олоҥхо ыһыаҕын чэрчитинэн ыытылынна. Прокопий Прокопьевич Ядрихинскай Бэдьээлэ бэйэтэ Көбөкөн нэһилиэгэр төрөөбүт ууһаабыт олоҥхоһут, оттон Наммыт улууһун улуу олоҥхоһута диир диир буолуохпут дии. Бу Көбөкөннөр тэрийэн ыыттылар бу улуснай күрэх. Манна буллаҕына нэһилиэктэртэн кэлитэлээбиттэр. Только манна буллаҕына били сольнай толорооччулар диэн, ансамбллар диэн буолбатах, биирдиилээн толорооччулар олоҥхоҕо, тойукка уонна оһуохайга диэн. Нэһилиэктэртэн иһин кыттааччылар кэлбиттэр, бары көрүҥнэргэ баралларыгар бааллар этэ. Дьүүллүүр сүбэҕэ буоллаҕына биһиэхэ бу фольклору хаамай утумнаахтык дьарыктыыр Маркова Лена Константиновна председателлаата жюрига уонна Көбөкөн нэһилиэгин кулуубун үлэһитэ, саҥа кэлбит үлэһит этэ, онно Бөтүҥ уус-уран салайааччыта Ариана Данилова үһүө буолан жюрилаатылар. Сөп онно сааһыттан тутулуга суох. Сааһыттан тутулуга суох үс үс көлүөнэнэн диэн ыччаттарга, оҕолорго, ыччаттарга уонна улахан дьоҥҥо диэн. Биһиги бу Апааныттан Элеонора Егоровалыын баран кытынныбыт, кини тойукка кытынна, мин олоҥхоҕо кытынным. Бу тойукка буоллаҕына. Бэдьээлэ айымньыларыттан туойуу диэн этэ. Онно бу олоҥхотуттан да бу туойдулар уонна биһи Эйэ буоллаҕына Тараҕана Хайылык диэн биир аатырбыт Бэдьээлэ тойугун туойда. Кини буоллаҕына бу ыччаттарга бэйэтэ бастакы миэстэни ылла. Онно чуор куоластаах тойуксут диэн анал ааты. Наша иди. Ага. Дьэ бу обычно олоҥхо тойук дьэ уһун баайы буолааччы дии. Дьэ ити итиччэ уону хаста страницаны хайдах үөрэтэ тойугуй диэн. Оттон ити үөрэтиитэ диэн Боростуой. олох боростуой диэн буолбатах. Оттон миэхэ боростуой курдук. Мин олоҥхону хаһан даҕаны маннык хоһоон курдук строкатынан үөрэппэтэҕим. Мин олоҥхону кини олоҥхо маннык иһигэр бэйэтэ маннык төбөҕүттэн таххан иһэр сөп. Били кутуллан иһэр, кутуллан иһэр, кутуллан иһэр. Онно төбөҕөр киирэрин курдук гына эн элбэхтик ааҕыаххын наада олоҥхону. Ааҕа сылдьаҕын, ааҕа сылдьаҕын, ону бэйэтэ төбөҕөр киирэн хаалбыт буолар. Кини бэйэтин кистэлэҥэ оннук хоһоон курдук үөрэппэккин. Харахха ойуулаан көрөр булаани ис хоһоонун. Ис хоһоонун хараххар ойуулаан көрөҕүн. Туох кэнниттэн туох кэлэрин, кэпсээн курдук. Кэпсээни ааҕаҕын, кэпсиигин оннук курдук. Дьэ ол ханнык олоҥхону ханнык геройу эн аахтыҥ? Геройу. Олоҥхоҕо. Конкурс бэйэтэ олоҥхоҕо 15 мүнүүтэттэн уһуо-уһуохтаах диэн этэ. Мин буллаҕына Дьарымна Дьарыатта кыыс бухатыыр олоҥхотун киириитин уонна биэс тойуктаах этэ уопсайа. Түөрт дьоруой тойук тойуктара бааллар этэ. Уопсайа биэс тойуктаах 15 мүнүүтэ тэн кыратык таххар олоҥхо. Сөп дьири билигин ол онтон истэн көрүөххэ буоллаа дьи. Лааннаах мындааларыгар, урукку хонуктар уларыйбыт охсуһуулаах уорҕаларыгар, эрэгэтээҕи дьаллар илбистээх иирээннээх эҥэрдэригэр үс саха үөскүү илигинэ, түөрт саха төрүү илигинэ, биэс саха бииһии илигинэ, субу аарыгыран айгыстан турар аҕа сиилээх саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх, айгыр силик бэйэлээх аан ийэ дойду ананан айыллыбыта эбитэ үһү. Сирийэ барахсан симэхтээх сирииһит сиксигин саҕардаҕыттан сириэдийэн ситэн тэлгэнэн тэрээдийэн томтойо туолан үөскүүрүгэр тулхадыйа диэн соҕуруу өттүнэр өттүнэн туналҕаннаах добун хайа тулааһыннанан айгыры диэн араҕаа саҕатынан аҥааттыбат араат муора дьайыҥнанан Холборуйуо диэн хотугу улаҕатынан будулҕаннаах муус муорма дьоҕолонон, иэҕэҥнээ диэн илин өттүнэн имэҥнээх итии байҕал эҥэрдэнэн, хара байҕал хаймыыланан, күөх муора тулаланан, күр муус түгэхтэнэн, сымара таас сыттыктанан, хайыр таас хаппахтанан, өҥ буор үрүттэнэн, дуй буор кырыстанан, Сирэм от мэччирэҥнэнэн, синньэ дьэрэкээн бэйэлээх сибэкки бичик оһуорданан, элбэх үгүс дьүһүлгэннээх, кэмэ суох киһи сүөһү халыҥ ахсааннаах хамсыыр харамай иилии чэчир симэхтэнэн, айыллан үөскээн турдаҕа. No. Субу орто туруу дойду дьогдьойор хаалыгар, үрдүк арҕаһыгар, киэҥ таһаатыгар, кэйбэлдьийбэт киинигэр, хабыллар хаба ортотугар Улаҕата биллибэт, уҥуоргута көстүбэт тунарҕаннаах толуу маҥан толоон туолаһыйа үөскээн турар эбит доҕоттоор. Ол толуу бараан толоон томторҕолоох ньууругар килбиэннээх киинигэр хаан ийэ дойдум барахсан аар баҕаҕа буолан анньыллыбыт аҕыс салаалаах аал кудук мас аан ийэ дойдум араҕас далбарыгар айыллан үөскээн турар эбит. Маннык дьоллоох дойдуга хайдах быһыылаах аал уоттаах, араҕас тусаһалаах, ханнык албан дьаһах ааттаах, туох дьоһун сололоох дьон-аймах чулуулары урааҥхай саха ордуктара кэлэн олохсуйалларый диэн ирдээн-тордоон иһиттэххэ, сураҕалаан буллахха. Аан дойду аҕата буолбут Арылы Тойон оҕонньор сир Сибиирийэтэ буолбут Кэрэмэс Хотун эмээхсин кэлэн олохсуйбут кииннэрэ алаһа бараан дьиэлэрэ эбит. Маннык бэйэлээх дьон эдэр сэнэ хаастарыгар оҕур-уу үөскээн отой төрөөбөтөх эбит диэти курдук эмээхсин 80 сааһын томтойо туолуутугар оҕо үөскээн оһоҕостоох буолан уһугунан дугуммут. Уол оҕону төрөтөн түөлбэ күөл саҕа үөрүүлэрэ үксээбит хаар булгунньах саҕа соргулара үрдээбит туйаҕын саҕатыттан чучугур чуоҕураттаах дьорҕону сото тойон дьөллүт буоллун диэн таптаан ааттаабыттар эбит. Ити кэнниттэн эмээхсин эрэйдээх эмиэ сыта сыанаҕалаан улаханнык үрдэрийэн ынчыгак саппытыгар энэлгэнэн бэйэбитигэр утаакы буолбакка хатан үҥүөр куоластаах кыыс оҕо ытыыр хаҥата олорор дьонноро тура түһүөхтэригэр дылы турар дьонноро олоро түһүөхтэригэр дылы эһинньэхтээн иһилиннэ. Ыйдааҕар ыраас ньуурдаах, күннээҕэр күндү бэйэлээх көмүс күөрэгэйбит күндү далбарайбыт албан дьаһахаата, араҕас маҥан халлаантан илэ-бадай ыллан түспүт тыллаах ыстаа дьылыы маҥанаттаа дьырыбына дьырылыатта буоллун диэн барҕа малааһын тэрийдилэр, тунах ыһыаҕа туругуттулар. Олоҥхо олоҥхо курдук омуннаах соҕус буолла, оҕолоро үс хонон үстээх оҕо саҕа өнөрсүйэн үүннүлэр, биэс хонон биэстээх оҕо саҕа бэччийэн бардылар, уон хонон уоннаах оҕо саҕа улаатан истилэр. Кыыс оҕо барахсан хатан иҥиирдэнэн, сытыы сырайданан, сырдык сэбэрэлэнэн, кылаан чыпчахайа буолар моһуоннанан истэ. Уол оҕо буоллаҕына буутун этэ буһан, сиһин этэ ситэн, холун этэ хойдон, бухатыырга көрүннэнэн күүстээххэ быһыйга быһыыланан турда. Саппаҕырбыт сардаҥалаах сарсыардааҥҥы күн сандаары үүммүтүгэр сандалы маҥан остуолга төбүрүөннүү мустаннар төгүрүччү олороннор сарсыардааҥҥы аһылыктарын саҥа аһаан эрдэхтэринэ, буруйдаах бугуйбатах, айылаах аспатах лип-хаан халҕаннара соҕотохтор ылла түстэ да, догдоллубут быһыылаах дьоҕус чуопчаар саҥалаах сорук боллур уол дьиэлэрин ортотугар догдорус гына түстэ да, өрүк-төгүрүк көрбөхтөөт, үс төгүл сүгүрүйбэхтээт үөгүү-тойук былаастаах ыллыы туойа турда. Аулаатан, аулаатан, аанини дойду аҕата буолбу тарылы тойон оҕонньор сирини сибиирийэтэ буолбут кэрэмэс хотун эмэхсин туйахтарын саҕатыттан чучугур чоҕуратта дьороҕоно сото тойон дьэллит бухатыр тустуур ини бэйэҕэрэ доробобун тутаахтан тутаахтан Ортоҕо дойду уулай ньуругар олохсуйан үөскээбит анды балыр оҕонньор чөккөй өтүмэх эмэхсин холбу хаттыырыла сору балуураллар субу кэллим курдук чай курдук чай Ортоҕо тиэтэргин сырайдаах үчүгэйэ сыралыма куону тоҕус бүгүөх сүүстээх көй тубут күлөлөх тимир чохчордон ообуругу Күүс өттүнэн күүтүттэн, күлүк буолан күлүҥнэн, уоран хаалан барда, чэйэрэ түргэнник элэстэнэн тиийэҥҥин, күһүн өркөн тыынын өрүһүйэҥ үстүн үргэн күлүккэр үҥэ сүктэн эрэбин, эрэбин. Тойон дьөллүүт бухатыыр ону туруору тутан толкуйдаата, ытыары тутан ыһыаналаата. No. Дьом бом бу көхсүттэн Көнтөстөөх күн үрүкүн устарым Ыраҕаһыттан тэһиннэх айыккан Айамактарым Онон минэн ыттаспыттарын ыккастынан кэбиһэр адьас сатаммыт Кэлэр сирдэри кэлиһите буолабатын барар сирдэри балгана итини бүтэйбэтин өрөгөйбүт үрдүгэр. Суолбут сололлуом. Диэт отут муунта истээх чороон иһиккэ дьоруот билиргэхтиир арыылаах саамал кымыһын долгуппакка тутан аҕалан сорук буоллар уолга сүгүрүйэн туһаайда. Тойон Дьөллүүр бухатыыр ыксаабыт тиэтэйбит киһи быһыытынан ойон тахсан дьэллик маҥан тэлгэһэтигэр тэгэлэһэн киирэн аҕыс арҕаран паарга биирдэ баар буола түстэ. Ыарахан тимир ыстаанын ыраас тимир ырбаахытын кэрдиис тимир кээнчэтин эрэдэһин тимир этэрбэһин кэтэн килэдэтэн кэбистэ да, аал уотун иннигэр сөһүргэстээн олорон хаманнык диэн ааттаһа көрдөһө олордо. Бытык кырыл түмэт тотон тэмиэрийэ тойон кэҥэр кистэн иппит Хойгор хороҕотун оҕолобут дьоллоох уолугун отун дьабыннар ытыктарын кыта Күн көрсүн күрэхтэр Тэрген күнүм үнэйим Тойон эким Түһэн биэрбит Түлэкөлү охтон биэрэбит оҥорулаһым Кэхтэн биэрэбит кэскиллэһим Диэт сүһүөхтээх бэйэтэ сүгүрүйбэхтээн баран таһырдьа ойон тахсан айыы оҕототун өлүү тимиркин төһүн өһүлэ тардан иэҕии тимир тэһииниттэн ылан эппэҥэ-тэппэҥэ эмиһэтиттэн ылан тус илин диэки кытаанахтык кымньыылаата күүстээхтик тыбылыйда алаастарын аһаталаат туһаттан туораталаан үрдүк тордуйаннаан үөмэ-саамас көтөн иһин көрө түспүтэ Тунаанар мэнээрэр туйалҕаннаах тулаан туоллар ортотугар тоҕус моҕоллоох туос холомотунан ыйан турар эбит. Көрө түстэххэ, айыы дьахтарын таҕан саарын бастыҥа күн кыыһын көстөр үтүө дьүһүннээҕэ мүөттээҕинэн мөлбөөрүччү кэлэн уун утары кэллэ да этэн тыынын эҕэрдьитин эгэлгэлээн барда. No. Көрө Көрөбүм тойон дэллит бухатыр тустуур бэйэҕэрэ туһайабыт Дорообобун тутуйдум, туох соруктаах суолабар тойдум диэн токколоро буолларгын араҕас маҥан халлаҥҥа Айыллан үөскээбит уулаах былыт дугуйдаах уйуллан куо диэн буолабын сэттэ хаттыгастаах хааллан Тигии туос испиэгэр эн биһиги ойохтуу буолар кэскиллэм эбиппит. Ону ойо көтөҥҥүн аатын дьахтары ойох ылар оҥостубуккун истэннэр суолага тоһуйтардылар тойон дьэллүү тохто балаҕыйары айан киһитэ аччыктаабытын буолуо амтанна хаста эрэйим. No. Тойон дьөллүүтү тойон киһи быһыытынан туспа айах тутаары бастыҥ олбоххо илдьэн олордоллорун аҕай кытта эмискэ үлүгэр икки кулгааҕын тыаһа орулуос кускунатын туоһун курдук өрө-үүрэ түстэрэ түннэри-тыннары халарыктаан аллараа дьэки супту курулаан дьөлө түһэн хаалла. Дьырыбына дьырылыатта барахсан толоон иһигэр доһуйа хааман иһэн көрө түспүтэ туһааннаах убайын тойон дьөллүүт бухатыыр аналлаах ат көрөтө хартамада хайдан түөт сүллүгэс мүһэтэ мүккүллүбүт эбит. Дьырыбына дьырылыатта саныыр санаата сайгыйда, өйдүүр өйө өрүкүйдэ, айыылаах аспатах буруйдаах боҕуйбатах уолах тиит боруогун үргүлдьойон, уолгун үүтүнэн уһутуу тыынан дьиэтин иһигэр биирдэ лиһигир гына тура түстэ. Кыыс ийэлээх аҕатын диэки үсэргэстээҕинэн үөргү-сүөргү көрөн туран көмүс хомо күөмэйин көҥкөтөн хобурдук диэн хаалаах буолла. Кыра Кыра-буом айабыт хара тойон аҕым эппит күбэй хотун ийэккэм этэр тылым эгэлэгэтин истэ сэргэҕэлин тойон убайым туоннах соноҕу аналлах Кытан уҥуоҕа Харадастан халыҥ тиритэй хайадан кэлбит Тойон убайбын туора улус Торҕоттору өлөрөн өрөгөйдөтүлэр былаах Дьолин кини хире солун хиреден тура солун турдун Тоҥугар тэйэн чугуйуом Андуйдубуттан атаран көрүөххүтүн көрдөн Үҥэн сүктэн өрөбүөн No. Оҕолорун туһунан оччолооҕу истэн бараннар оҕонньордоох эмээхсин икки иэдэстэринэн харахтарын уута мөл-мөл тамалыы олордо. Арылы тойон оҕонньору оллоонноон олорон эрэн кыыһыгар туһаайан этэн киирэн барда. Моой, моой, күндэ көмүс күөрэгэй дьырыбына Дьырылыаттаһы. Кэрэһи чуркулугаккынан истэһи сэрэгэҕилэһи эрэһим дьылаҕа ханыйытынан кыргыга кэтэр тыҥнаур тыҥаскын туттар сэпкин сэбиргэлигин кудаһый бахсы устара ситэрэн оҥорбуттара. No. Аҕата ыллаан бүтэрин кытта иһиттим-истибэтим диэбит курдук дьарымна дьарылыатта бухатыыр турар сиригэр тулахайыччыйа түстэ да аҕыс арҕаа ампаардарын айаҕар тиийэ оҕуста. Суомах тимир күлүүстэрин долоҕоһун болгуо олгуурдарын туос тордуйа курдук тосторута тардан сэттис ампаарга сэгэлдьийэн киирэн эргим-ургум көрбүтэ дьэ тугу доҕоттоор. Бухатыыр кыыс оҕо таҥнар таҥаһа туттар сэбэ-сэбиргэлэ кырыы-кырыытынан кыстанан көмүс сардаанаҕа көстө ууруллан тураллар эбит. Толбоннурар дуолан таҥаһын кылаан тыйыс куйаҕын кэтэн күүгүнэтэн кэбистэ да орто дойдуну уйуһутан халлааны сатаратан аабылаан ойуурун ааһан сиибиктэ үрэҕин тэлиһийэн орто дойдуну уҥуордаан куйаар дойдуну кургудаттаан холоруктуу тыллыбыт хороҕой чуҥку биэлээх хапсык үлүүгэ ылларбыт хара маҥаас оҕус сириини хастыы тардан ылан хардарыта туппут курдук хапсыһа түспүт дойду хотугу улаҕатыгар халыһыйан тиийдэ. Но олус үчүгэй дии. Өссө даҕаны этиэх тыыныах курдуккун. Аттан оннук. Сөбө, дьэ биһиги бу билигин туойбут олоҥхон ис хоһоонун дьэ кылгастык кэпсээр олоҥхоттон олох ыраах дьоннор баар буолуохтаахтар тэйиччи. Ол дьоҥҥо өйдөтөн. Бу былаана бастаан орто дойду ханнык баар олоҥхо орто дойду айыллыыта баар буолар. Онно Бу орто дойдубут айыллан, симэхтээх сириһит сиксигин аҕардаҕыттан диэн тэнийэн, тэрээтийэн дьэ үөскээтэ. Ол курдук орто дойдубутугар толоон баар буолла, ол толооммутугар аал луук маспыт үүннэ, дьон аймах тоҕуоруһа муһунна. Ол дойдубутугар оттон бу Арылы Тойон оҕонньор уонна сиргэ бырахсан ийэтэ буолбут Кэрэмэс Хотун эмээхсин олохсуйбут кииннэрэ алаһа бараан дьиэлэрэ буолла. Бу толооммут. Бу, бу дьон эдэр ини хаастарыгар оҕоломмотох дьоннор буолан биэрдилэр. Ол курдук аҕа уоннарын туолан баран бастаан тойон дьөллүүтэ төрөттүлэр. Онтон дьырыбына дьырылыаттаны утааку буолбакка Эмиэ. эмиэ Кыыс кыыс оҕолоннулар. кыыс оҕолоннулар. Бу оҕолоро дьэ түргэн үлүгэрдик улаатан Кыыс оҕо убайыттан хаалсыбакка эмиэ күүстээххэ күүстээх буолан турбут. Тойон Дьөлүүтү кытта дьэ тэҥҥэ иккиэн сымара тааһы көтөҕөлөөн улааппыт оҕолор буолан биэрдилэр. Онтон дьэ бу сарсыарда аһыы олордохторуна сорук буоллар уол дьиэлэрин ортотугар көтөн кэлэн көтөн түһэн дьэ ыллаан-туойан бу Сыралыма Куону абааһы кэлэн уоран барда диэн тойон Дьөлүүт дьэ быыһаа-быраа диэн көрдөһөр. Ону тойон Дьөлүүт дьэ хомунан тэринэн айанныыр. Ол айаннаан иһэн дьиэтиттэн ырааппакка эрэ абааһы дьахтарын албыныгар киирэн биэрэр. Ол курдук тойон Дьөлүүтү аллараа дойдуга түһэрэн кэбиһэллэр бу албыннааннар аһаа диэннэр. Онно кини буллаҕына били тойон Дьөлүөт аттаах барбыта ол ата дойдутугар кэлэн Дьырыбына Дьырылытта көрөн дьэ бу убайбын сиэбиттэр аһаабыттар диэн Дьырыбына Дьырылытта убайын көмүскэһэ барар. Ити барда. Ол интириэһинэй дии. Кырдьык манна киһи киһи кулгааҕынан атыннык истэрэ буолуо. Оннук буолар. Ааха. Били түргэн ырыаны сөбүлүүбүн, бытаан ырыаны сөбүлүүбүн диэбиккэ диэри. Олоҥхону эмиэ оннук. Эмиэ биир атын эйгэ буллаа дии. Атын эйгэ. Атын истэр эрэ киһи били истэ үөрүйэх киһи истэрэ буолуо диэн, онно мээнэ киһи истибэтэ буолуо диэн Оттон истэр культурабытын хайыннардахпытына кэнники даҕаны биһи олоҥхону истиэ этибит. Оннук. Дьэ быйыл Олоҥхо сылынан дьэ туох үлэлэр бараары тураллар? Номнуо саҕаланнахтара ини. Саҕаланан оттон бу саҥа дьыл кэнниттэн биһи олоҥхонон эрэ тыынан, этэн тыынан эрэбит. Олоҥхонон тыаҕыт, олоҥхонон тураҕыт Олоҥхонон диэбиккэ дии. тыыбыт, олоҥхонон аһыыбыт. Оннук. Ата бэлэм үлэлэрэ элбэх, тэрээһин үлэлэрэ, конечно, элбэх буллаҕа дии, олоҥхо ыһыаҕын киэнэ. Оннуктан күүстээхтик бэлэмнэнэбит. Бэйэҥ курдук олоҥхоһут оҕолор бааллар. Бэйэм курдук оттон бу Одун олоҥхо бөлөҕө диэн тэриллибитэ. Бу ааспыт сылга манна ыччаттартан саҕалаан аһаастаах дьоҥҥо дылы элбэх киһи дьарыктанар. Бу улуснай конкурстарга эмиэ кыттыталаабыппыт. Үлэрэ аһыл, былырыын үчүгэй Үчүгэй көрдөрүүлэр бааллар. Үчүгэй көрдөрүүгэ дьолт. Ааха. Бэрт үчүгэй. Сөп бу ыҥырыыбытын ылынан бу кэлэн дьоҥҥо-сэргэҕэ кэлэн бу сонуҥҥун нуомаскын кэпсээн, олоҥхолоон иһитиннэрэн олус интэриэһинэй кэпсэтиибитигэр улахан махталбытын тиэрдэбит. Эһиэхэ үлэҕитигэр ситиһиилэри, дьиэ кэргэҥҥэр иллээх-эйэлээх уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Махтал. Сөп.